Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist. Una know, of course, say time gist no dey carry last. As the matter dey fall enter my space, na so I dey carry am dey come. My ogbonge people, my correct people, make una gather here. Tori don boku unto be say wahala dey say e no dey finish. My country people, a lot don dey happen o, no be small matter. Una trust time gist na to bring updates come for una. My people, of course, we still dey talk about Yul Edochie, our proud polygamist. Wahala not too much. My people, Yul Edochie, I know say this matter, this guy, him dey chase clout and him dey enjoy the flow. But he go come dey come out dey complain. People are doing this. Na lie o, because if you no put matter for there, people no go talk. Now when people no see anything, dem no fit talk any matter na. Na when people get food, na dem go talk. Na you dey bring matter dey come give us. Na im make we Ola in-laws dey carry matter dey talk. My country people, make una grab una chair, make una sit down, make I knack matter for una ear. As another one again, wey our proud polygamist Yul Edochie don do again. My country people, no be small matter o, this one, eh. We know say some days ago, na so we see picture of Daniela, wey we come dey see CCTV camera. I come dey say, ah, what is going on there? Which is very important, my people, make we get for house. My people, no be small matter o. Dem say Yul Edochie be wan break. My people, no be small thing o. E be wan enter the mansion. E break entry, enter the mansion. But the recover, na the CCTV camera na e come recover everything o. Na e see am as e dey try. My people, no be small matter o. Dem say na so May take discover. My people, no be small matter. Wetin Yul Edochie wan come do for the mansion? Even when court tell am say make e stay, make e give yard for that mansion, say e no fit enter that mansion again. So wetin Yul be dey go do for there? Abi na Judy Austin send am, since Judy Austin no get access to the mansion? My people, no be small matter o. Because May, of course, na sharp lady, she need am. Na im make am she put that CCTV camera there, because if not, wetin we dey talk so no be we for dey talk am. Dem say as May see am, na so May take contact security and everything, make dem go carry am comot. But how e take enter the estate now? Una know na, because a lot of people go dey ask this question, say why dem allow Yul? Yes, dem go allow am because why? He was once a landlord in that place and dem know am very well. Of course, na no be all of them, because as information take reach our hand, say no be the security wey dey there before come dey. You understand? You get? The security when the matter dey happen, dem say na two security. The one wey first dey when Yul dey, that one travel. So the one wey dem put when dem tell am say no let this man enter, that one no come dey. So the one wey know Yul before as oga na wey dey give am tip, na im dey so. Na im allow Yul Edochie enter the mansion, not knowing say Yul Edochie, dem don receive am say he no go fit enter the mansion again. He no get right to enter there again. So my people, una dey see matter. So that one allow Yul Edochie enter, and Yul Edochie be wan do break entry, enter the mansion. Come, you understand? But na the help of this CCTV camera so na e come help. So when May come take discover say Yul Edochie wan enter the mansion, my country people, my question wey we come dey ask say wetin Yul Edochie, the proud polygamist, dey look for? Wetin im dey find dey go? When be say im come dey waka like thief for the own house again, when im contribute money build. Ah, my people, no be small matter. Or when dem contribute money buy. My people, no be small matter. Hey, wahala dey o. May God no come let us become wey dey eat for table before na ground person go come dey eat. Imagine na Yul Edochie come be like thief. My people, no be small matter. Dem say dem come gat to bundle Yul Edochie heart. My people, no be small matter. So if say May no come dey watch that CCTV camera or e no get kpakpa na, wetin for happen? Who know their plan? Who know whether na the children dem be wan come carry? Who know wetin dem dey plan? Because Judy Austin and Yul Edochie, they are not up to anything good, because dem dey look for anything wey go bring shame, wey go bring pain to May Edochie. When people come talk say, ah, e na so this May be, na Yul Edochie and Judy Austin dey find. But God dey keep, dey protect this woman, because why? Dem dey feel say yes, if dem do this kind of thing, Nigerians now go come hate May, and then people come talk say, ah, na this kind woman na im May be. We dey think say she better pass this one. You understand? But God wey no dey sleep dey keep dey fight for this woman. My people, imagine, eh? Wetin make Yul, when you know say May no dey around right now? Oga, wetin you dey go find? Even though you wan visit the children, would you do it in a normal way? This lady, my people, information wey I gather wey reach my hand, wey insider throway for me, say May, even when May get custody, say na she get full custody of those children, she never stop Yul Edochie not to see the children. You see, anytime when Yul Edochie want to see the children, the door is open. Anywhere, anytime, the Yul is welcome to come and see the children. That she will not stop you for seeing the children. You understand? How which length person go come go again? So wetin come make you dey dodge, dey hide, dey come the house like thief? My people, you dey see matter, eh? You dey come, you no inform the woman, which the woman talk. Even when court talk the thing, the woman talk say e no go stop you, e no go, you know, e no go deprive you of your right. You understand? Even as court don talk, but only one thing wey she want: anytime when you dey come, inform me say you dey come. Then im go make proper arrangement. You understand? So wetin come make you not inform this lady when you know say she no dey around? My country people, wahala dey say e no dey finish. Una see am say the way this evil Judy Austin dey use Yul Edochie, no be small matter. E dey use am to no good, my people. E dey use am be say e wan condemn this man life finish. But though this one say e dey in love o, say na true love, na im find true love. We dey here, we dey watch. Dem say sit down look na dog name. Make we see how far Judy Austin and Yul Edochie go go for this their race of love. We wish them well o, I no stop them. But let's see how far they are going. Una understand, my people? Una dey get the point now. So Yul Edochie was catched red-handed and he was bundled out of the mansion. Hey, hey, my people, like thief, like criminal. This one pass, eh? Yeah, yeah. Una understand? And they say as they catch am, as May see say Yul Edochie dey try to come into the mansion. You understand? Na so e take call for, you know, security and whatever. Yul Edochie come dey talk say he wan see the children. You wan see the children? Why didn't you, you know, confirm from the mother? He say he dey call May, e no dey reachable. Na him just dey come. Why you no come patient? What was the urgent? For long when this woman give you the privilege to come see the children, you didn't come. Why be say na when the woman no dey around? Why be say na when the woman comot for country, now you wan come visit the children? My people, no be small thing o. And the period wey be say all the children dey house, Daniela dey house, you know, their three just dey house. You get? My people, nothing wey we no go see o. Wahala dey say e no too much, e too much. Una get the point now. So how una dey reason this matter? Na make me tell you say Yul Edochie and Judy Austin, they no want anything good for May o. Na to bring this lady down, na im dem dey find. My people, una dey see matter. Wetin una reason for this matter when Yul Edochie carry two left leg, abi na wetin I wan call am, come house when be say the woman no dey around. You say you wan come see children, and ever since when this lady say come and see the children, you no come. My people, una dey see am say their plans, God go continue to dey expose am. My people, no be small matter, but before I continue, make I greet my correct people wey dey the house. How una dey, my country people? Na I greet una according to una time and location. If today na your first time when you dey come across my channel, or you don dey watch me for long, you never subscribe, abeg make you see my name for ground. Make you do me favor, make you hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to come across. My returning G Tuale for now. Una know say I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better go dey follow una. Abeg make una no forget to share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Oh yeah, now make we meet for the comment section. Wetin una think about this matter? When Jagaban first son, adopted son, come go enter another level now. Wey be say na tiffy tiffy thing come dey do now, my people. Una no see am say e don pass, be careful. Una no see am say this one get as e be. Make una let me know wetin una think for the comment section, because we dey here to dey do vaga the matter. As insider dey throw away matter to Time Gist, na so I dey throw away am here. Make una no forget to like, make una no forget to share, make una dey support una girl. Make a latest update dey throw away dey come. Yul Edochie, Zukwanike, wetin be your problem? Wey be say na like this you come dey run matter na. E no good o. I just sorry for you. My people, as I first talk am, make una no forget to like and share. Make una drop una comment for the comment section. Make una let me know wetin una think for this matter. And I go see all of una for my next upload. Make una stay safe o. Una bye bye o.